dile hoko tua sirokat niton diki naboi manga juro haki tung sorang ngau hasia molo sai rapau do hoto mau lihat tema itu salileng ningoluki audo hoto marjanji yang dingoluki dukola kau do cintaki nang nau mau sebe itu para nang tak peduli Os marohau hasi aku diholong dahulehoni sia tulus di rohaki diramoti Tuhan mah holong tai Aulia tema Tuhan nunga dile hoko tuan sirokap niton diki naboi manga juro haki tung sonang ngau hasia molo sai rapau do hoto mau lihat tema itu salileng ningoluki audo hoto marjanji yang dingoluki duko aku do cintaki yang nau mau sebe itu para nau tak peduli pos maroham hasi aku diholong dahulehoni sia tulus di rohaki diramoti Tuhan mah holong tai tung sonang ngau hasia molo sai rapau do hoto Aulia tema itu saleleng ningoluki audo hoto marjanji yang dingoluki duko aku do cintaki dan nau mau sebe itu para nau tak peduli pos maroham hasi aku diholong dahulehoni sia tulus di rohaki diramoti Tuhan mah saya diramoti diramoti Tuhan mah hitana dua. Holong nangis di baheko mangarahut holong gitu rohana sere di pele
tutuhani asa hosau dia kodang di baheko naulina dengan tu damang dohong si sol hoti Tagam situ tu ipaturu hoko burjumi tunatu atu aki toho maho tutu haholong aku sirokap nito diki mau lihat emang di Tuhan diolong hidup tania sadarion nungasiko nakaparsita mau lihat emang di Tuhan diolong hidup tania olat niom rodina lau matepe orang manapun kodang di baheko naulina dengan tu damang dohot si sol hoti Tagam situ tu ipaturu hoko burjumi tunatu atu aki oh toho maho tutu haholong aku sirokap nito diki mau lihat emang di Tuhan diolong hidup tania sadarion nungasiko nakaparsita mau lihat emang di Tuhan diolong hidup tania olat niom También kita puji mulia doa pada tema sobat ronan bu kami Tuhan ada bilian holo ai pas lihat saya rohani senang kan naik kuat berenang Tuhan Malaysia sama Tuhan itu sana Tuhan buat pasukan terima Tuhan aromakan kemuliaan mari kita doa Tuhan amin Amin. Oke, dengan tim Mahi dulu.
babuahamu ma Tuhan. Amang pastor nami son diulas sadarion rohamuna mabuat dapur tiaron de bapanukunanon asa dia do tutulaka na dia unokna dia hatana dia nidokna badenggan ma babuahamuna Tuhami. Buah-buah nauli do amang pastor nami. Buah-buah na dinggan. Asa tiurma pasu-pasu ni debata. Tu yan ako nami nanay magdongan sa Gabi jala hora sama. Takas matutu ulaw ta sadarion ulawn las ni roha. Neng macalo sakramen pardonga saripeo do anak dohot boru ni huriay. Atong damang dainang. Tapasada rohata, tapasada nang tangyangta. Taudurhon ma anak dohot boru taon tu bagas gareja. Di gareja mata puka ulaw ta jala di gareja mata jalo pasu-pasu siat Tuhani. Asa siajur mula-mula siajur mula topa perserangan niay pardumuan ni hosa. Debatama na mamuka ulaw Kristus manguluhon ulaw ta. Tutur mahita hu gareja non petugas do pastor baru penantin baru PAK si donator. Tutur mahita. Bagasan astirohan ngabamotita tu bagas joro ni debata mangudur hodongata luksan sinurat dohot maya Sri Ulina boru damanik namar sakap donasida laho pauzakon pahoton pardongan salibeo diron nasida sadario seakian masadario gabe arinauli arina sumurun arina badia di kita salubutna atau damandena tapasada rohatta tapasada nantang yanta asa akiat debata mamasu-masu rite naik padulo asa marhite padidio ni mangulahi tubuh dohita tumulu naik bar songon anak dohot boru di bagasan Kristus mardonga roha mauliate rahmahita makilala pasu-pasu naon terjalo asa tok tubuh hingga di bagasan namasi hakolongan tak alusi anon hubuji jala hudok kami mauliate tubuh aliri bata amanami uju padidion di Yesus anak media Jordan di patarida hokodo tu portibion holong turwasmu songon namar saribe alani i hudok kami do puji jala hudok kami mauliate tubuh aliri Yesus Kristus siang adoram nama bugang di silangi
nunga ditubuh ko huriai gabe oroan munatar milin alani i hudok kami ma. Ale toti porbadia hagogoon ni ama dohot anak. Bain masadario di bagasan diri ni si Lukas sinurat dohot si Maya Sri Ulina borudamaniko marsinodang hamuliaon ni huriam dabadiai jala hudok kami ma. Kupuji jala hudok kami ma mauliate tuo. Ale debata nasun hinagugu hodok mula dohot mual ni hangoduan nunga mangulahi tubuh hami di bagasan aik padidion marhite hagogoon ni todi borbadia pangulu ma basa-basa di padidion ni di bagasan diri nami jalalehon ma tu si Lukas sinurat dohot si Maya Sri Ulina borudamaniko rohana patas dohot hapor siaw datogu asabung di parbadia di bagasan hasadaon di jalur nasida pasu-pasu pardongas saripeo imadalat naik baru tu habadiaon nasida marhidi Kristus Tuhan kami. Aliak kadongan marsada dohita di bagasan hapor siaw tu Kristus marhidi pisonona tu hita saluhutna lama ningot padidiota asa anggiat debata ama mengurupi kita asa kok kita di tutok di porbadia namun tak jalu di bagasan perdidion ale di baka nasukina gugu jalan manotong di halong rohando asa pita atau dinami jalan dapotang bolu nama bagadia marhite mual manguluan kapaya sono upang idu kami duho pasu-pasu ma'aiko imana naik pakyor nami lau patukuho ka porsion nami baru mamual di pasu-pasu di bagasan diri nami asabui kami mendapat toko di bagasan rohana yes jalan bulus jalan tamama calu haduo marhiti Kristus Tuhan nami. Alile bata panompa nasubasa hodo na mangiring-iring anak dohot guru nanay mardomas saring leon asa marsi hakolongan pahoma holong dohot sakam nasida na unii nagabe odola jalan-jalan biasa daun nasida di jolo suksuk kema pasu-pasun tu nasida bain manasida tama jalabadia asa boy gabe sitidani di hapapatan ni hadirio marhite Yesus Kristus Tuhan nami
Nama mulu rakon ho di bagasan hasa jam mitot di porbadia. Nuain do tokong sahat rodi salele lelena. Kudu mahita salutuna takaki memaafkan. Pajahaon sian surat parjolo ni Apostel Paulus tuhuria Korin. Hamu ale akadongan nalagbas do haholongoni jala na sorta dang na mangiburu haholongoni dang tengah jala dang di paburungang dirina marada situtudo haholongoni dang na ahut dang olo pangarimasan dang di babujur-bujur na jahat dang las rohana mida hagiduhon alai tong-tong do dihalasson hasitongani saluhu do ditanam rohana saluhu do dihaporsiai dihirimi jala ditawon dang na ulu salpu haholongoni ia panurirangon pasahotonna do masedi do nang akka parhataan parbinoto ape masohok do mardibadeba do parbinoto otta jala mardibadeba do panurirangnya otta dung pero nasumdenggani asa pasohotonna na mardibadeba ini saliling dana kau danak pakatayongku danak perhokku danak pikiranku alai disi tangau kubolokon pangalaho na danak anggunwai semodo parnidaanta songon sian sorminan alai sugut adu bohima mardibadiba do parpinotoku anggo nuaing dope alai anggo disi terus ma panadauku songon nang tinandana tau asa tulu do nahot ima haporseaw pakirimon dohot haholongon alai haholongon do na balga songoni ma atani Tuhan. Buku ED 230.
Isadatiki didok Yesus ma. Sian mulanai dope di hatotok panai bawa dohot boru-boru nasida di bayi. Alani i tadi konon dibawa do amana dohot inana patohopot dirina tuniolina naga bisa dadaging do nasida daduai asa dada dua benasida tung sadadaging do onpe nau pinadomu di demata dan jadi siramo di zolma. Orang tua ma zolmana mananihun atani demata jalana ulo manula hosa. Horas madihita saludna. Damang dainang haangi pinaribot saludna akadongan na hinaholongan. Marpungo dohita sonari di bagas joro ni debata, marlas ni roha hita rap dohot dongata, luksan sinurat dohot maya serigulida buruda manikon. Rang nunga piga-piga hali kita parsidohot di ulau si songonon. Calo sakramen pardonga saripeo. Baik yanan kota, keluargata, ale-aleta, dohot akana asing. Parsidohot kita di ulau mas diroha lau pahoton pardonga saripeo. Iman nakatani di balikan nau desa dari. Nau pinadong di debata dan jadi siramo dan holan mengatusi ahana taulawa sunari alai taboto tu dia hita yang mengalahkan ahado tujuan ni ulau natapatupa saunario Hamuna bobima tu sibusan suku Johama ahado ipolani pardonga saripeo. Membangun keluarga yang bahagia. Mana beda sama pardonga saripeo ni? Ceritakan kasih. Dasar mana pondasi di pardonga saripeo ni imah kolong di roha cinta kasih. Jala ondo na perjolo ikonado asa bui di pahot pardonga saripeo. Tambah sedio SMK Negeri 1 Rumah. SMK. Bisa pasti terlalu Oppo. Tambah pada Oppo. Waktu SMK Oppo. Hah? Waktu SMK Oppo. Sonari umur sedia 26 tahun Pastor. 26 tahun. Sonari suku kok. Dia do kolong roa. Tuh pada bangkot teman aktifan. Kalau cinta sama orang tua sama Bang Ruslan deh. Kalau ke orang tua sayang ke orang tua. Kalau ke Bang Ruslan sayang. Masih terbagi saya gitu sampai sekarang. Bulu kudok kembali Sonari. Dia udah pilih Tommy. Kalau rohang Tommy, apa mana isi besar? Pilih salah satu. Bang Ruslan. Besar. Beda coba. Kan dia satu teman ini. Jadi, holong ya. Nah, disempurnakan kolong di rohai. Dan itu justru seharusnya unggodang manang udal ke holong di
saunari tu keluarga muna. Alana nunga dua hamuna patuduh kolong ni roha tu nasida. Salilengon holan si Sri Ulina maya depe patuduh kolong ni roha na orang tuana. Saunari dua sahamuna patuduh kolong ni roha. Ale unang parrohai na kan. Unang gabi martangap-tangap po dito madok tu bapa kan. Tu bapa do toma terus dan boylokan apa itu si matua lalap berbeda. Jadi kandengan dari maholong itu Tuhan, saunari nasida dari bawah pahoton pada masalah yang nasida, nah dimulai mana di pawojak di bagasan kolong, di pawojak di bagasan kolong. Kolong mondo negara be jasa ojangan di bagasan pada masalah itu. Kolong mondo negara be mula mana ojangan di bagasan pada ala dimulai hamuna di bagasan kolong ni roha. Padonga sare yo muno ikon pahok tumuna mai ikon bangulu mahamuna di bagasan kolong ni roha. Makana pasadahon kolong ni roha. Dan cukup kolam kata-kata cinta. Hidupkan Musa dikatakan kemaluan si Sirik Mayang 9 tahun. Ya ada LDR. Ya. Duka permatan ke LDR. Puasa sama ni. Datang habis LDR ini. Datang habis badal itu jelas nama. Neng basada, dan cukup kepada dihara mata bolu, alai di basada bangkite mana di awal bangkite pada sari beon. Alam ini ubahnya, hal ini si luksanon tu si mana setulino di bagasan bangkite. Ada orang sohot lebih hamuna di pada sari beonnya. Parjoloma tokoh tamu anak orang semula lalu penghidupan yang sia-sia. Hamuna orang tuana kudu hamuna bagi Radedo hamuna nagabis mangikuton rurut-rurut na kadang di bagasan Korea Katolik na badia. Mau lihat tema di siala karadia meniro hamuna. Saunari tu hamuna luksan sinura dohor maya serulina bodidawani. Nungaro hamu tu bagas joro ni debata alamat sangkap to hamu na dohor pada kasar yang muna di joro ni debata dia dopan ibalik dohor akasitida ina ado main deso. Kristus doang ko nama masuk-masuk bulut pahot pada kasar yang munong
asa anggitnya untuk kamu nahok di bagasan nama singakulungan jalabui kamu na mangula untuk orang muna gamit sa halap ama doon ina di bagasan keluarga atong alanihi sonari di bagasan iya tulus di orang muna anu sima suku-suku nanyo hamuna nuksan sinurat doon maya Sri Ulina Dorudaman nunga tutus yang rohan na inyas jalan na bulus sa muna lao pahotok pagkamasari keon jalan masih pasanapan sa lirik kamu mangun radeo muna di bagasan kolong na tutup majakon akadak-danak nanay basa-basa mamang ni debata kamu jala gada ama dawat ina na daulat kamuna lao manubun-nubun na sida hobar tupati ni Kristus dawat ajaran ni Huria Katolik na Bahia samari di jolo ni debata di adapan ni maling dawat akas itidani hati dako kamu mapada pardonga sare keomuna na Bahia sonari hati dako kamu mapada pardonga sari muna na badiai di jolo ni mali debata dohot ruas ni kuriai masih dopakan mahamuna di jolo ni debata di adopan ni mali dohot akasitik dangi hati dako mapada pardonga sari muna na badiai au luksan simuran mencapai Maya Sri Ulina Dorudaman gawe doa saripeku marpada doau na ikono radoho ditiki persaulia nang hasusah ditiki lasniroha doho asap niroha haholongaku jawa pasangapoku doho saleh au mau Au Maya Sri Ulina Dorudaman Mancak Koko Luksan Simurat Gabedo Saripeku Marpada Doau Na Ekon Hotra Dohoto Ditiki Pasalia Nang Hasusara Ditiki Las Nenoha Nang Asa Nenoha Haholongaku Jala Pasangapoku Doho Salele Mau Saya dipatuhi Tuhan ima pada pardonga saripeu nau ida tidak komuna di jolonan. Saya dilemo mani hamuna pasu-pasuna jala ikut tamuma nau pinadong ni debata dan jadi siraman di jolma. Asa sidakan yang riran budakan yang kejam. Nasotu paham marsira hot patok dimuna di jauh. Tuhan tok mengani pasu-pasu. Tintino nanay pasamato ni pamolyo sa manasida sumatra dan bolong tulus di lohana sehingga manasida daun dibaga daun dibawat di bagasan pardona saripeo marhi desisino di pahot maholong di rohana sida jala holong di rohana sida sikop dan markawucungan sumot tintino nali Tuhan sehingga manasida betul sadar di bagasan holong di roha le nasida makmur jala tok masih Tintino pakai membantu jari di luar sari pemuna sobat dari bolong do tulus di
Maya Sri Utina Purnamani, terimalah cincin ini sebagai tanda cinta kepadaku dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Sang Semula, terimalah cincin ini, tanda cintaku padamu dalam nama Bapa, di bagasan Tuhan yang amat dan Kudus pribadi. Silang Tuhan, buku Nabadia, Rosario, dan Deposio, Uros na oras sipil Ethiopia. Saya ingat pada Tuhan, harap dia disuruh dinagulat jalan tukok dinalati. Silang apa yang rekomendasi dari bagas bahwa bagian borong roham dinasikan. Barang-barang deposio pakai nasi dalam patukuan aporsio dinasikan. Manuman aporsio di Maria dan Maria. Pasu-pasu manang berosong asagabe ulos sepalas terjadi mengenang partokio. Meminta medinasi gagah di umur nantoro di Pinopar. Pasu-pasu mabora sipir di Tokyo, angkia mapir koordinasi dan lele nasi damamulu sahatu nasal matiwa. Amin. Dia silang Tuhan Rosario Patung keluarga Kuso. On gabe bohong di bagas apa rasa dia. Toto kamu nanti hadapan Tuhan markite aja terjadi. Ibu tamu kerana kami markite sikan dalam asal dia hamu nabe mas nawarona. Song Tuhan sendiri dari Yesus yang berbeda mau kamu hamu be ikut dia ada korban dari Rosario Om waktu menawarkannya. Baik kamu dari keluarga dari kehidupan yang aku berdasar aku selalu makanya berdasar hubungan jalan. So Buddha menyebut aku jadi aku dapat menurut perkataan. Baik kamu atau tombol berdasar aku selalu bahwa ini berdasar keluarga kusum dari hidup kamu. Baik kamu keluarga asa pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma tot dini hamuda dua, tok-tong mahamuna masih aholongan, jalan konggong Tuhan. Asalan tubuh jalan koordinasi dari bagasan patronasan ini. Saya lihat mas Dusan Semula, Dohor Maya Sri Utina Purnamani, nang di pasada di patronasan Pirona Radio, Totong Dina di bagasan Paso, Dohor Kasniroka, di pertemuan Sigan Pari. Ambil Tuhan, nama masuk-masuk pesta paduan sarupeo, na diputakan nama kita halona, Totong maniring di Kenet Bapol, asal tubuh di padan dan penuhnya sidang. Saya bersama maninya sudah anak buat dulu. Nakal kalau seorang sidang, doa apa hoki. Nanai pas makamnya sidang, dikit rumah.
saya giat mana si dasar tukina. Sada di bagasan panggung ini Kristus. Lahu mangulahu tohonang nasida. Saat kami tuho marti Kristus Tuhan kami. Kita sebutnya dengan kuduma atau di kuduma kita. Santi matugu rata penahun matu debata Santi matugu rata penahun matu Tuhani Sakapunang pikiran Tuhan Sayo pasono matu hadane Sudena rasa na adong diau Sopahono ku itu ho Tuhan Santi matogu rata sopahon matu debata Santi matogu rata pelehon matu Tuhari Di dalam menuju
Duk kamu masih mencucung muna. Lama calo paso-paso. Siang di bata. Ali di bata. Parkolong roha. Marhiti waso. Nunga ito pahona sama adong siang naswartian. Dumbiang roko hasilnya siang benar. Jangan ito pahon solman tumino rumah. Di pasangan todo bawai semangat buru-buru dari waktu di badannya. Naso hasilnya. Dan gue bedasikan alai nggak bisa jadi. Jangan dia jatuh ia naun pindahanmu dan gue silakan dicoba. Ali di barat, nungai pada bagian orang di barat sari marhiti akhirnya dengan dia. Asa dibagasan pada pada sari patah masa kami Kristus doa kuliah. Ali di barat, di bagasan kuat, bersari doa buru-buru. Gabe hatu pada sepuluh di ajolma iman rumah tangga marhiti pasu-pasu. Orma pasu-pasu naso sinekan hidup setiap jangan jalan terbawa di hati sungai. Tata maafkan aku semua. Namun mahoto pada pada masa rekiona. Tok-tok donasi dan makin di asi nang pangodiamu. Usai memperbuat di kopi perbedaan ini. Asa tok-tok mohon kolom nirwadasi dari pada nang di pada pada masa rekomendasi ala kolom nirwahan niat di rohan dasya. Gohi anak semua maya seribu dina berdaman iman yunyo. Dohot kolom nirwahan kami. Saya kiat manibana tok-tok mengikutot diruan di akar berburu dari. Puji-pujian nasi jadi ekor dihukum dari. Saya kiat marohani pangolion luksan situanto tok-tok tarik waktu parsentuna jalan cat mengibana kebebanan nagus soalnya. Saya kiat didongani di mana marhiti awatunon jalan tok maka hormisa somon hormir Kristus sendiri nama kahologi kuliah. Alami ini panggilohani kuho aliham. Saya kira akan aku semua tok-tok dia di bagasan aku sehat jalan-jalan si pamoloi di mati. Saya kira pada sekadar dua garis sadari garis harap dan bumi si tiru ala di nauni doa dari kami bolu nasihat. Saya kira pada sekadar di pahok di bagasan barikan nauni garis dan ini Kristus di adopan hidup cuma atau saya kiat mengajar umur nasihat jalan didikinan bahwa